Randang Solo, lamak rasonyo, deng, deng, deng. Sadangkan oto lai bakandang. Bujang marando talatak sajo. Oi, awak bujang sampilik kari. Hei! Namuah marando yo sampai tuo. Ai, ha! Ai, awak bujang sampilik kariang, namuah marando yo sampai tuo. Kali ini spesial untuk Kabupaten Solok, Idin, Panjul, dan Kalek hadir di sini. Ha, untuk magiah semangat untuk Bundo Kanduang Kabupaten Solok. Masuk sajo. Oh, Solok, Solok. Kito masak randang khas Sungai Janiah. Wah, ha. Rasonyo sabana. Janiah. Urangnyo janiah, janiah. Ah, Solok randangnyo itam. Sasuai jo kulik Bang Kalek. Iyo. Manih. Ha. Susah dilupakan. Udah, Pak Sapril? Ini udah on time ini. Oke, guys, mari Cik Din, Panjul, oyak lagi. Apa lagi? Hah? Apa lagu kita lagi? Alah batahun rantau manjadi labuhan iduik. Tabayang kampuang tampek bamain maso dulunyo. Rindu manahun manyeso diri, siang jo malam samakin laruik. Mandayo badan pulang ka kampuang nan denai cinto. Mandayo badan pulang ka kampuang nan denai cinto. Oi, mandeh kanduang tarisaukan denai di siko. Kok lai untuang suratan Tuhan kabake ambo. Di ari rayo nan ka tibo, denai pulang jo minantu bundo. Jo oto baru merek Pajero itam warnanyo. Jo oto baru merek Pajero itam warnanyo. Mas, Solok, Soloknyo ko, lah, Solok. Solok. Oh, Kota Solok ado lah, Kabupaten Solok ado lah. Alah lah. Solok Selatan ma nyo? Solok Selatan, angkat tangan. Ndak tadanga, Bang. Ndak. Solok Selatan, Bu. Dia nak nyilau ndak? Ndak ko Solok Selatan. Tanah Datar, Situnjuang, Lubuak Tarok. Solok Selatan nomor 9, baru lagu Solok. Tarok, Bu. Mantap, Bu. Iyo. Iyo. Ah, Kota Soloknyo, Aruh Sembilan Korong, Tanah Garan, Payo. Hadir, ado, hadir. Aruh hadir, urang Pasa, ado. Jawi kir ndak? Iyo. Ado masuak jawi. Ah, karaoke. Oh, masuak musik karaoke. Kita diliput langsung oleh Suara Minang TV. Nah. Lanjut. Bafoto ciek lu, oke. Asakan dapek. Suara Minang TV. Suara urang Solok kini. Suara Minang TV kita bajak sekarang oleh Kabupaten Solok. Ha. Minang TV, oke, mantap. Ah, salam Dil. Ah, Dil. Di Batam. Asal dari Batam, urang rancak-rancak, Bang. Alah. Iyo, katuju deh, Den. Mana-mana rancak. Randang lamak-lamak. Ah, urang ramah-ramah. Apo lai, Bang? Hah? Apo lai? Dunsanak kito sabana hebat sadonyo. Hebat. Minang mantap. Ah. Wan nan taruih dah, Bang. Iyo nak babini Din siko? Iyo. Ndak lamak babini Din. Bang, aku dah lamak. 5% lamaknyo. Selebiah, eh? Lamak bana. Ah, takicuah di nan tarang. Pak Panjul lagi, ah. Mari cubo tu Pak Panjul, Pak Panjul. Pak Panjul jauah-jauah datang dari Solok. Ah, mambawa kacamata. Iyo, kacamata. Oke, oke, oke. Oke, oke. Ko baru den bali. Ah, baru den bali. Iya. Bali 3.000 pitih. Ah, bali 3.000 pitih. Hadiah ciki-ciki. Hadiah ciki-ciki. Ciki-ciki den campakan, kacomoto den ambiak. Ah, Pak Reporter, iya. Pak Reporter bisa di sini. Pak Reporter. Ah, iya. Biar nampak ibu-ibu kita yang lagi memasak rendang. Lagi masak rendang, dia fokus jaga sini. Dia aduk-aduk. Ah, akhirnya dia menghitam sama seperti kulit saya, leh. Ya. Nan bungkuak dimakan saruang, nan bengkok dimakan tali, titian luntuah jikok baraku. Bacinto dalam bacinto, kok babini sakali lai. Lamak rasonyo. Batapuak lai babaleh, tapi rasonyo diri den surang manangguangkannyo. Den sangko lai ka lamak cinto nan dulu dibari. Paik kironyo. Ah, Suaro Minang TV kini kito bajak, Panjul. Hah? Ko Suaro Minang TV kah? Suaro Minang TV. Oh, ko nak kicek ka den jak tadi. Ya, kini awak bajak kini ko. Oh. Kiro Kabupaten Solok kini ndak bisa dah. Andeh. Hidup Minang TV. Hai, Ibu. Hai, hidup Minang TV, Ibu. Ha. Hidup. Badendang cek lai. Badendang cek jadi tanang. Walau lai babujuak tiok hari diumbuak, jo rantai kato rayuan gurau manjo. Namun kalek rangkuangan, yo dek manahan tangih, ndak hilang juo. Ambiak, Din. Ka den nan babarikan, nyo lah janji-janji, ka urang babungkuihkan, kasiah sarato sayang, eloklah tabang bana, balam pamutuih tali, bia den surang. Aha. Iyo, hidup Batam TV. Batam TV mano? Minang. Minang TV, Bu. Minang TV. Tanyo ibu, ibu dari ma? Tanyo ibu, Din. Ibu dari ma, Din? Ibu, ibu. Ikan tadi. Oh, ikan tadi Tanah Datar. Tanah Datar. Ah. Juara satu di tangan. Ah. Pacu jawi. India awak tu, urang Tanah Datar India awak tu. Iyo, India awak. Awak urang Solok kamanakan, ha. Jadi kalau urang Solok ka Tanah Datar pulang kampuang. Kampuang. Ndak ngarati namo. Amak awak nak minta pitih lanjo, Mak. Ndeh, tadi lanjo, ndeh. Tadi lanjo, ndeh. Minta ka apak. Ka mamak nah. Iyo, kami lah ka Tanah Datar. Jadi kalau urang Solok datang ka Tanah Datar, itu berarti pulang kampuang. Ha, Mak, minta pitih, Mak. Mak. Pado den gadai meko, Mak. Minta pitih ka mamak. Ayo. Tambah-tambah pitih balanjo dah. Apo dibali sagalo maha dah. Jariang jo batai lah jadi juo dah. Tambah-tambah pitih balanjo dah. Ika tere. Hidup Solok. Hidup Solok. Tak boleh lah. Siko hidup Solok dulu. Hidup Solok. Ayo, urang ikan tadi datang Solok, ayo. Urang datang Solok. Ayo, batua. Andai-andai awak tibo. Solok sayo sakato siko awak. Ah. Samantaro kito manunggu Pak Wali Kota yang lagi Iya, di perjalanan. Di perjalanan. Iya. Pak Wali Kota Solok hadir juga nanti, iya, bersama rombongan. Ah, tapi ternyata sekarang kita dulu yang datang di sini. Ko randang. Iya. Hah? Oh. Oh, Pak Panjul. Iya. Hari ini kita kan di acara IKSB, International Rumah Gadang Expo 2023. Rumah dia 2023, ya. Di alun-alun Engku Putri. Hari ini kita berada di Engku. Stand Kabupaten Solok. Oh, iya, stand Kabupaten Solok. Iya. Kito kini marandang. Jadi, randang yang kito hadirkan hari ini ko, iya, merupakan randang dari Sungai Janiah. Ah, rasonyo janiah. Ah, Sungai Janiah merupakan kampuang ketua kito. Pak Olfa Johnson. Oh, mantap. Sungai Janiah. Sungai Janiah, urangnyo janiah, sambanyo janiah. Ah, di ateh rumah si En. Oh, di ateh rumah. Pak Hen kan di Lekok. Iya. Ah, ko Sungai Janiah ateh. Oh, Pak Hen tahu ndak Pak Hen? Tahu. Masa saya nggak kenal Pak Hen? Iya, tapi Pak Hen kan nggak suka rendang dia. Nggak suka, mana? Pak Hen sukanya tempe. Iya. Itu salahnya Pak Hen. Ternyata rendang ini lebih enak dari tempe. Iya, betul, betul. Ibu, iya. Jadi rendang ini merupakan rendang khas dari Sungai Janiah. Sungai Janiah. Mungkin Sungai Janiah tidak asing lagi untuk warga Sumatera Barat. Tidak asing lagi. Kalau badannyo nan panek-panek bisa mandi di aia angek. Ah, aia angek banyak. Apo kaba, Buk Wali? Foto. Oh. Ni foto dulu deh, Pak Haji. Dakek siko, Buk Jorong. Ah, foto, Buk Jorong. Iya. Kito bafoto, Buk Jorong. Baju saragi warna ya, suai warna. Hah? Kuniang. Oma. Tu kok sirah? Ah, suka. Iya. Oh, ah, ibu, ibu di tangah, ibu di tangah. Iya, ibu, ibu di tangah. Iya. Oh, ni. Alah, kan dulu lah gagah di laut. Iya. Waktu ka tarancak sondong salero ka namperai. Samo-samo, Bu. Iya. Jadi, terima kasih, Pak. Ah, iya. Terima kasih, Ibu. Jadi, Bu. Ah, jadi, Bu. Beko di-tag Ibu. Iya. Ibu, iya. Batambah TV channel. Iya. Ah, ini dari TV, lain ndak TV Irlandia Utara atau TV apo ko? Aku Palestina. MTV lah. MTV. Oh, TV-TV-an. Oh. Panitia kito. Panitia kito. Jadi, Pak Pajak, iko nyo, Pak Pajak. Ah, terima kasih. Iyo, talampok lah randang, Pak. Ndio, iyo, kamek-kamek dagiang, lek. Ha? Nan ka rimbo pai barotan, duduak taman hari sanjo. Oi, duduak taman hari sanjo. Bia ganti yang lah sajan putuih, tinggakan juo salai banang. Ah, tu lagu Indang Nan Solok. Iyo. Oi, tinggakan juo salai banang. Ambiaklah katam dalam peti, pangatam kayu di halaman. Lai taniaik dalam hati, manga dek kini batinggakan. Ah, iyo padiah dek suai bana, suai bana. Alhamdulillah. Urang lah cupak maambiak lado, maambiak lado. Lado ditanam onde kanduang, oi, onde kanduang, oi. Oi, lamak saiknyo. Ah, berarti ko ado kasan urang cupak ko. Iyo. Ah, ko lah. Sajak baru tibo, kandak lo cupak ambiak lado taruih. Cupak ambiak lado taruih. Ah. Pak Safril, sinilah Pak Safril. Iya, mana Pak Safril? Pak Safril ini, waduh. Waduh, semakin ganteng aja Pak Safril ini. Mangawak sok kelek sok. Tapi Pak Safril di sini mau menunggu kehadiran Pak Panjul, Bapak sama Idin. Ah, ko Panjul lah tibo di siko. Silakan. Dari, oh, Kabupaten Solok. Pak Panjul. Iya, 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 Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beliau Idin. Ah, Idin, iya. Lah tibo di Batam. Alah. Masya Allah, alhamdulillah. Iya. Ha. Jadi mangawak lai. Ah, mangawak rancak. Ha? Banyanyi jadi juo. Nyanyi, ya. Ah. Atu lagi kelek dia. Ah, bajoget jadi juo. Pak Safril main aman sa, eh? Iyo, main aman san, main aman san. Onde ginjang bana, mataci ginjang bana. Onde goyang bana, mataci goyang bana. Lenggang malenggo, mataci mado kamudi. Sarawa lapang, mataci baju lah cabiak. Tuntang bagatuntang, bagatuntang banduak tarawih. Tati, tati lantang, batang pisang dipanjek. Ayo. Batang pisang panjek sigai. Aha. Lah mamak pakan jo patai. Ayo. Urang balaki awak bacarai. Sia? Alah, sansai. Hah? Sia? Jadi kini cuaca di Kota Batam mendekati 436 derajat Celcius. Ah, iyo, sius, Pak, dia. Dan sangko lai ka putiah, dan beko ko batambah manjadi itam dah baliak. Caliak ibu-ibu yang belakang tu lah. Dia kadena. Tu etek di belakang tu, ha. Alah, iyo. Caliak ati awak ko, ha. Oh, iyolah, Gadih. Iyo, nak. Babaliak ka jando partamo. Iko masih randang dari Solok, Zul. Dari Solok ko. Dek, samadak. Iyo, ka Solok. Randang dari Kota Solok. Kota Solok. Ya, kalau sabalah kan dari, iyo. Iko dari Iyo. Ampek ko. Aduh, salah tadi. Ah, aduak ni, diaduak lu. Aduh. Ndak, dia minum aia. Ha, ha. IKTD, IKTD Tanah Datar. Oi, Batusangka, ande-ande awak kiro di siko. Wah, kampuang, men. Itu dari Tasik lah, men. Iyo. Sendaro mah lah, dah. Ande goyang mata Cina. Ah, baliak ka Solok, baliak. Lah, kanai ari baliak lah. Alah. Mandeh si Doni. Oh. Mandeh Doni kiro. Oh, mandeh Doni, ande, ande, ande. Aduh, aduh, saya nak baju-baju pulang. Aduh, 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 rasaki ndak ka ma, ndak. Itulah. Jadi, balok ko siko. Ha, nyak, balok ketua lah ni, ha. Ha. Ndak nampak deh nama. Iyo. Ah, iyo gagah. Dai nampak gigi spasi deh. Solok. Ka ma baliak lai? Deh, deh, balarian deh. Main tarik-tarik sangaiknyo. Ah, tu. Ni ndak buliah. Ndak tibo ko Solok Selatan. Ndak sampai ka dia suaro dah, dah. Iyo. Iyo, ko nan selatannyo. Ah, lah, iyo. Ah. Lah. Panjul. Lari-lari lah ka sini, Panjul. Iyo, ni ko badak unik ka? Solok Selatan. Oke. Pakai badak-badak. Lah, alah, eh. Samo jo nawek lah. Lah, urang badak-badak ko tangah kakak lah badak. Ndak sampai soro kami doh. Jadi, bisuak awak Iyo, Pak. Sehat? Sehat, alhamdulillah. Kalek di sinan. Bagumak galak, baisak tangih. Alah juga, deh, uni awak tibo. Iyo, lah, deh, taba-taba badaknyo ni. Ha, capeklah, ha. Ha. Ma foto, itu nak foto tu TV nah. Eh, alah. Tu ma nan ka mamoto sia? Ha. Ha, ha. Jadi, ma HP-nyo untuak ka bafoto? Iyo, salah HP urang tu. Betu ko induak-induak nan ado di sampiang lah, HP. Ha. Ondeh, selamat untuak anggota DPRD kito. Ndeh, sia namo bapak awak? Bapak Rifal Rifaldi. Pak Dewan, alhamdulillah, sehat selalu, panjang umur, murah rasaki. Murah rasaki, bulan bisuak. Ah, Pak Sekop. Iyo. Pak Sekop kito, iyo pulo. Oh, iyo pulo, nan sukses selalu, panjang umur, banyak rasaki. Ah, banyak rasaki. Pak Sekop kito, Pak Indra. Ah, nan ganteng. Hah? Agiah bantu cek. Ah, tanang. Oh, itu iyo. Ah. Alhamdulillah. Ayo. Ha. Ayo, foto. Ah, foto awak lah ni, capek ni. Capek. Ah. Iyo, lah foto awak lah. Iyo, tu hadiah ciki-ciki. Iyo. Ah. Den, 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 den. Abang. Ah, ni. Ah. Den, agiah kamera, Den, agiah kamera, Den. Tolong sajiak, Den. Yo, lamo lah, Den, lampu, Den, panek, Den, beko, Den. Ha. Ha. Ah, alah, alah. Ah, beko malam ditanggung artis Minang makan malam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hah? Beb nyanyi, Cek. Beb nyanyi. Sampai hati adiak ka denai, babaliak ka cinto partamo. Ah, itu kito barado di UKTD ni. Nah, sabalah UKTD. UKTD. Sampai awak pacu jawi padang. Iyo. Oh, nai lah jawi padang nan babasisiang ka dalam tu dah. Ko jauah pacu jawi lai. Minta UKTD. Manari lo dagaro badundo, dakak badakak kian kamari. UKTD ampek urang anggota dewannyo, alhamdulillah. Bisuak anak Muhyiddin. Anggota dari UKTD sendiri kan barampek. Yo. Mudah-mudahan 2024 anam lai. Anam lai. Amin. Salapan lai. Amin. Manari lo dagaro badundo, dakak badakak kian kamari. Tasinta denai di pagi buto, apo kok garan nan ka tajadi? Tadanga kaba-kaba barito, kaba dibawo urang subarang. Adiak den sayang, adiak den cinto, bulan ka tibo dipinang urang. Bakicau murai di ujuang dahan, dahan tainggo patarantiannyo, galau di ati indak tatahan, cinto talaok tapian baro. Lah panek dada denai malangkah, lah panek mato denai batanggang. Kok sampai ati di beko malam, Pak Kalen nak tampil, bisuak malam baru tampil. Beko malam ado Kim, Kim. Pajero, Bang. Pajero. Halo, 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 halo. Kok ya tadi? Hah? Iya, kalah, iya. Baterai. Baterai, Pak. Ah, baik ya, kito baliak, Din. Baliak ka Kabupaten Solok, karano sabanta lai, sabanta lai, jam bara? 10.30, 11.30. 11.30, iyo, sabanta lai wakatu Jumaik kito akan masuak. Ah, oh, iyo, mande. Dah, randang ni jani, kiro ja. Onde mande, ko jan randang khas ketua IKS 3 Kota Batam. Iko ba badak mak samo ni. Yo babeda randang yang janiah ko kiro. Tingga nasinyo, weh. Oh, tingga masak bareh Soloknyo, leh. Leh, ko lah sokang ini, Bang. Aku nyo. Iyo. Bako litak paruik ni, Bang. Iyo, ayo tu tadi. Tadi balaki lah kau ni. Alun. Nak, Wan. Iyo, nyalah. Nyalah mintuo, nyalah mintuo. Iyo. Ah, ma batua. Wak bao pulang Solok si lai ni. Iyo, wak bao se lai. Nan mama, eh? Ama. Mintuo. Sarang yo. Ni dah dapek salon nak. Andong. Apa? Ai. Yo nak gadi yo tu lah. Hah? Jadi kat dua orang nak awak mah. Awak nak dah. Tu dah mungkin dah. Tak mungkin bang, dia basamo dah. Pariaman, urang Pariaman ajo dari mano? Barek merah ibu ka Ajo Busek. Harus Ajo Busek ado di siko dari Ajo. Ajo sabagai urang banyak Ajo Pariaman. Ajo Pariaman. Ah, tu. Tu Ajo tu. Ajo, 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 Bu. Beko manggaleh susu beko. Ah, tu urang Pariaman. Ajo Busek sabagai urang Pariaman. Masa India maimbau. Iyo. Kamu sabagai urang Pariaman tanggung jawab, Ajo Busek. Iya. Wan, ambo ka sini, ambo lah. Ajo Busek di sana, serbu dia. Ha, ayo. Tu kok maleh dah kamari induak-induak ko, parapuan sen awak. Pado bantuak nak gagah-gagah bana. Ado lain nah. Basalanyo laki-laki le nah. Nyak malirik, nyak malirik, ha. Alah. Hah? Ma foto, ma foto. Jun, jun, jun. Halo, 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 halo. Pak, Pak, Pak. Tolong foto je, Pak. Halo, halo. Cek, cek. Bu, gitu, Mak, bu, gitu, bu, gitu. Bundo kanduang, bundo kanduang. Tunggu sebentar, Lek, Lek. Dah. Dah. Samo-samo. Oke, pemirsa Solok TV sadonyo, alhamdulillah sudah mulai berakhir live streaming kito bersama para penghibur kito dari Kabupaten Solok, para youtuber yang terkenal. Dek mungkin kini lah mulai ka Jumaik, kito cubo tutuik live streaming kito dulu. Beko kito oyak lah liak sudah Jumaik. Oyak lah liak sudah Jumaik. Yo, kok lai talok dek kalek nah. Tambah banyak lanjut ko tu. Nah, tapi ado kawan gua. Mah. Ko? Apa tu? Ndak jadi lapeh ruko ampek buah tang lah. Sudah Jumaik. Sumbayang lu. Sumbayang lu. Oke. Oke, kalek. Awak jadi, kalau ancaman bundo kanduang Kabupaten Solok ko memang luar biasa. Indak talok dek kito. Indak talok. Harus patuh. Harus. Oke, pemirsa Sorong Minang TV sadonyo, dari dataran Ungku Putri Batam Center, hari kedua IRG 2023 yang dilaksanakan oleh IKSB Kota Batam, kami laporkan Festival Marandang pado hari ko, insyaallah sabanta lai sudah sumbayang Jumaik, kito basuo baliak, kito akhiri samantaro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.